Best wish for you guys. Happy, happy, joy, happy. ແມ່ສ່ຽວ ບັດນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເປັນແມ່ດອງແລ້ວ ແມ່ສ່ຽວ ແມ່ດອງ ມັນຈະໄດ້ໄປ So let me wish you luck and happy married forever and ever. And I hope you hurry up to make some progress on look like they really want to see your grandkid here. All right? So do something. All right, congratulations. Both of you. Good. You're gonna try the first one. ເວົ້າເອົາໃຈ ພໍດີຢູ່ ພໍດີຢູ່ ຄັນແມ່ນວິນເທີນີ້ອົບອຸ່ນເນາະ ຄັນແມ່ນວິນເທີອົບອຸ່ນ. I am your mom's friend. I just want to congratulate you, best wish for the rest of your life, and have fun, enjoy new life, new ride. Building family is not easy, but I know you can do. Good luck. First, congratulations. You is a nothing but good son. You're welcome. Good luck. Wonderful son right there. I hope she come back to you. She's good kind of, I think you and them come same family now. Best wish for the rest of your life, especially for this school. Thank you very much. Yeah. I'm taking direction. I have no idea. But anyway, again, the Kellys, the Allens, the whatever they are now, the Kelly Allens or the Allen Kellys or whatever they want to do, on behalf of all of us, again, thank you. Thank you. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. It's great to see everybody. I recognize everybody's face here tonight. Some of you we haven't seen in a while, and we're very happy to see you again, and we're happy to see you all in good health. I hope you had plenty of food, but if you didn't, go get some more. The bar is gonna be open. Slam the door on you. And if anybody gets too carried away, we can all sleep on the floor. It's okay. All right? We'll just be a bunch of hippies and we'll be happy. Now, I don't know if my wife would like to say a word, and I don't know if Mr. Allen and Mrs. Allen would like to say a word, but I'm gonna turn it over to Kham for a moment, and maybe she can say something in a language that I don't understand that well. Okay? All right. ສະບາຍດີ. ນຳເຈົ້າພາບກໍຂໍຂອບອົກຂອບໃຈນຳທຸກໆຄົນ ທຸກໆທ່ານທີ່ໄດ້ສະຫຼະອັນມີຄຸນຄ່າ ໄດ້ມາຮ່ວມງານໃນວັນວິວາຂອງລູກສາວຂ້ານ້ອຍ. ຈັ່ງໃດກໍໃຫ້ຈຳໜ້າຈຳຕາໄວ້ ອັນນີ້ແມ່ນນີນາ ແລະ ອັນນີ້ເອເລນ. ຄັນໄປເຫັນຢູ່ບ່ອນໃດກໍໃຫ້ say hello. ຄັນມີບັນຫາອັນໃດກໍຖາມກໍໄດ້ ຄັນບໍ່ຢາກຖາມສະບາຍດີກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ. ແຕ່ວ່າມື້ແລງນີ້ນະ ຂ້ອຍກໍຂໍຂອບອົກຂອບໃຈນຳທຸກໆຄົນໄດ້ມາຮ່ວມງານ ແບບທີ່ວ່າສຳຄັນໃນຊີວິດຂອງເຂົາເຈົ້າເນາະ ເພາະວ່າມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ທີ່ວ່າສຳຄັນທີ່ສຸດ ແບບທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າເລີ່ມຊີວິດໃໝ່ ເລີ່ມຕົ້ນໃໝ່ ອັນໃດອັນໃດ ໄດ້ຮັບຄວາມສະໜັບສະໜູນ ແລະກະຄົບເຫັນໜ້າຄົບຕາໝົດທຸກໆຄົນ ຂ້ອຍກໍດີໃຈແທນລູກສາວ ລູກເຂີຍ. ຈັ່ງຊັ້ນກໍຂໍຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ທີ່ໄດ້ມາຮ່ວ ມ. ນພໍ່ຫຼານເດີ. ຄ່າດອງຂອງນ້ອງແພງ ບໍ່ພໍແຕ່ງນ້ອງຢ່າເສຍໃຈ ຄ່າດອງຂອງນ້ອງແພງ ເງິນບໍ່ພໍແຕ່ງນ້ອງຢ່າເສຍໃຈ ໄດ້ກັນແລ້ວກໍຫາມາແບ່ງໃຫ້ ໄດ້ກັນແລ້ວກໍຫາມາແບ່ງໃຫ້ ຫາກບໍ່ພໍເທົ່າໃດ ຄົນເຮົາແມ່ນເຮົາ ອອກໃຫ້ກ່ອນເດີ ກິນກ່ອນພໍ່ຫຼານເດີ ຢ່າພໍ່ຢ່າແມ່ເດີ. ພັກຜ່ອນຊະກ່ອນເນາະ ກະທາງຄັນແຂກ ຜູ້ໃດຢາກໃຫ້ທາງດົນຕີເນາະ ມາ ລຳວົງຂອງເຮົາມີຕໍ່ໄປເລື້ອຍໆ ນະຄັບ ເອົາແຊນເດີ. Should I be there? Should I be there? Sorry. I'll go until I stop. ໂອ້ ບາດນີ້ສຽງດັງກຸກໆກັກໆ ລະບາດນີ້. ເອົາ ມາເຊີນ ເຊີນ ຊິໄດ້ຊິລອດຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້ນະ? ຫາເງິນທອງມາຂໍແຕ່ງ ຖ້ານ້ອງແພງອ້າຍພ້ອມຈະໄປຂໍ ຂໍໃຫ້ນ້ອງຄົນດີຕັ້ງຕາລໍ ນ້ອງຈົ່ງລໍວັນນັ້ນ ວັນວິວາ ສາວແຫຼມາແລ້ວເດີ ບໍ່ແມ່ນສາວແຫຼເດີ ສາວແຫ່ບ້ານແດນອີສານຈ້າ. ເອ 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 ເອ. ມາລະແມ່ ເອົາມາ ເອົາມາ ເອົາມາ. ນ້ອງເປັນສາວບ້ານນາ ຊື່ວ່າແຫຼ ໂອ້ ສາວແຫຼບ້ານນາ ໜ້າບໍ່ປານໃດ ບໍ່ປານຂຶ້ນນັ້ນ ສຸກສັນ ຂໍໃຫ້ນາງມາປາ ສາມັກຄີ.